Also déi heiten Trompe, dat ass déi bekanntste Trompe, dat ass eng Trompe d'Orléans. Si ass 4,50 Meter laang, Tonalité en Ré, an si ass exactement dréi eng hallef Tour opgerullt. Et gëtt verschidden Trompen, hei ass déi Trompe d'Orléans an et gëtt och nach déi Trompe la Dauphine, déi ass e bësselche méi grouss mam Diameter an déi ass just zwee eng hallef Tour opgerullt. Déi zwee Trompen déi sinn en Ré, mä üben, mer spillen nëmmen och hei mat déi heiten Trompe. Also d'Trompe d'Orléans déi ass lo säit iwwer 50 Joer ëmmer benotzt an déi ass och also méi praktesch also an net sou sensible wéi hei déi Trompe la Dauphine. An wann mir eng Sortie mache, dat ass och méi praktesch fir hei déi ze transportéieren hei. Mir hunn eng Devise, déi déi ass ganz einfach, 't ass Musek, 't ass Kultur an 't ass Freed. An déi dräi Saachen, wann een déi dräi Saache virun den Aen huet, Dann ass et eng fantastesch Saach. Also d'Geschicht kënnt emol hier vun der Vénerie, déi Zäit vun 300 Joer, beim Louis quatorze, Louis quinze si se d'Leit op d'Juegd geridden. Si haten dann, huet, ass de Kinnek matgeridden oder iergendwéi adeleg Leit, déi wollten awer och wëssen, wat se giffen noreiden, wa se engem Stéck Wëld nogeridde sinn, engem Wëld Schwäin oder engem Hirsch. Hunn dann deemools haten se en ganz dichtege Musikant bei sech, et war de Marquis de Dampierre, a si hunn hie gefrot, Kanns du ons net en Instrument entwéckelen, mat och mat Téin, mat Schreiwen, mat Lidder schreiwen, wou mer wëssen ganz genau, mir reiden elo engem Wëldschwäin no. An et ass och esou, wou deen dee laange Rouer vu 4 Meter 55 gedréit ginn ass op 3 Touren, an de Toun kënnt no hannen eraus, dat heescht de Reider, deen no vir reit, Dee spillt Le Sanglier, dat wëllt Schwäin, an dat gëtt no hannen erausgedroen an déi Leit, déi hannendru reiden, déi soen, Aha, aha, mir ginn engem wëlle Schwäin no. An dat Ganz huet mech immens faszinéiert, d'Päerd, plus well ech Musikant war, ech hu fréier Trompett gespillt a ganz gutt gespillt, huet mech faszinéiert fir dat Instrument ze léieren. D'Instrument a sech ass E fantastescht Instrument, dat ass ee faszinéiert an et ass en Instrument, wat wat ee muss üben. Et ass en Instrument, wat een net kann einfach an de Schaf stellen a soen, ech huelen et elo am Hierscht eraus, fir e puer Concerten ze spillen. Et ass en Instrument, wat eigentlech een dagdeeglech soll ee sech do e wéineg dra knéien, well d'Mondspëtz ass och eng ganz schaarf Mondspëtz, déi Ass einfach esou geschafen, dass een och déi Téin trefft, well et sinn all Téin déi et ginn op deem Instrument ouni Knäppercher, et sinn ganz Téin, et sinn Halleftéin an dat muss een effektiv mat enger ganz renger Mondspëtz muss een dat spillen, soss gëtt dat guer näischt. Mir sinn naturverbonnen, mir hunn de Bësch gär, mir sinn am flottsten dobaussen. Mir spillen, wéi gesot, dobannen an dobaussen, mee dobaussen ass eigentlech d'Instrument geduecht. Well esou en Instrument, wéi mir elo spillen, wa mer eng Fanfare do blosen, déi kann een op e puer 100 Meter héieren, Loftlinn, da héiert een ganz genau, datt do een dat franséischt Juegdhaar spillt. Déi Tenue, déi mer hei hunn, dat ass eng Tenue fir um Päerd ze reiden. Dat ass eng, d'Fransouse soe Redingote. Mir hunn eebel dann ons Faarf vun onsem, onser Cour grand-ducale, Oranien-Nassau, blo-orange. An dat ass och eegenaarteg, well mer iergendwéi optrieden op engem Championnat, mir begéinen ons op engem Festival, do si mer e wéineg eegenaarteg mat blo a mat orange. An dat ass schonn eng flott Distinctioun vu Lëtzebuerg. De Cent Haupert ass onse Patron. Mir hunn den Numm Hauptspléiser ugeholl, well einfach mir och heeschen op Franséisch, Trompe de Chasse Saint-Hubert de Luxembourg. A mir sinn hei zu Lëtzebuerg a mir schwätze Lëtzebuergesch. A mir hunn ons elo och en Numm gemat hei zu Lëtzebuerg, wou mir ons nennen, ons Hauptspléiser, dat ass fir ons reng Musek. An dat Juegdhaar, fir op d'Juegd ze goen, dat gëtt et och, dat gehéiert och zu deenen Hörner, dat ass eigentlech dat däitscht Jagdhorn. Jo, dat ass bei eis ganz héich gehalen. Mir sinn an éischter Stell am Fong geholl Jeeër, déi awer Spaass un der Musek hunn. Dat ass eng eng al Traditioun, déi an der Zäit bësse verluer gaangen ass, déi mir awer viru 40 Jar erëm probéiert hunn opzeliewen. Mir spillen dat Instrument och op de Juegten. Mir begéinen eis op de Juegten, do huet jiddweree säin Instrument derbäi an dat ass och do, wou dann am haaptsächlech gespillt gëtt, wou mer dem Wëld déi lescht Éier ginn. Trompen ass effektiv eng eng ganz aner, et muss een eng ganz aner Leidenschaft do derfir hunn. Et muss een effektiv vill prouwen, eleng wéinst deem Mondspëtzt. wat immens schwéier ass a wat och kann, wou een immens Konditioun an de Lëpse muss hunn, wat bei eis lo net esou ass. Also Trompen ass schonn eng ganz aner Form, dat ass wierklech eng aner Leidenschaft. Mir hunn eis, d'Trompen hunn hir. Gemeinsam hu mer eng Leidenschaft, dat ass eis Musek, just datt mer net kënne matenee museken. Mir spillen den Parforcehar am IB. Dat ass e Corps, deen e bëssen afgeleet ass vun der Trompe de Chasse. D'Trompe de Chasse huet den Héichpunkt gehat ënnert dem Louis quatorze-quinze déi Zäit. An do ass en däitschen Odeligen, de Graf von Sporck, deen ass dorawer gefuer fir dee Corps ze léieren. An en huet dono zwee Leit dorawer geschéckt, déi dann och geléiert hunn, dee Corps ze bauen an sinn an zréck an Däitschland gaangen an den Toun vun de vun den franséischen Trompen, dee war hinnen awer e bësselchen ze vill, loosse mer soen, aggressiv. Eisen Toun, deen ass an där Hinsicht e bësse méi mëll, wëll mär Embouchure spille mat engem breede Bor. Dat sinn zum Beispill fir d'éischt Stëmme sinn dat déi selwecht Embouchure wéi se gespillt gi fir den Orchesterchor, wat méi an déi hënnescht Stëmme geet, wat eben den Duerchmiesser méi grouss gëtt, awer et ass ëmmer e breede Boer a se sinn och e bësse méi déif geformt, duerfir gëtt den Toun méi ronn. Mär maachen och keng Vibratiounen, mär halen d'Instrument riicht, ouni dermadden ze beweegen. An wéi gesot, doduercher ass eisen Toun einfach eppes ganz anescht wéi den Toun vun der Trompe de chasse. All déi aner Instrumenter, déi ech virdru gespillt hunn, an ech mengen, ech hunn se vun der Juegdmusek all gespillt, déi sinn immens flott a se hunn eng eng grouss Méiglechkeet fir ze spillen, mee et kënnt näischt un eng Trompe de chasse run. Dat franséischt Juegdhaar huet einfach vill méi Méiglechkeete fir sech auszedrécken. Wann een eng Trompe huet, eng Trompe, do kann een Tailloten drop maachen, kann een e permanente Vibrato drop maachen, et kann een, et kann ee méi, et huet, fir mech huet een einfach méi Méiglechkeeten. Wann ech dat spillen, da riichten sech d'Hoer op an dann, dat ass dat ass dat extrat Kriwwelen, et gëtt einfach en, fir mech gëtt dat en en extrat Gefill an. Also et kënnt ganz seele vir, datt ech zwee Deeg net, datt ech nëmmen all zweeten Dag spillen, normalerweis spillen ech all Dag. Mee wann ech zwee Deeg net gespillt hunn, also da feelt mer eppes. Flott ass d'Begeeschterung vun de Leit, wann s de an der Tenue do stees an du spills an dann déi déi do stinn an déi da sou wow, wann een dat gesäit, dat ass flott, dat ass richteg flott. Also fir d'Leit mat eiser Musek do frou maachen, dat gefält mer ganz gutt un der Saach. Du denks net un 1000 Saachen, mee du spills einfach an du ameséiers dech gutt. Also du fënns, du fënns et selwer scho mol gutt, wat s de méchs. Da bass du dobaussen och gutt. Wann s de op der Bün stees an du denks un näischt Schlechtes, du fills dech selwer gutt dee Moment, wou s de spills, spills de richteg gutt. An dat gesinn se, dat gesinn se. Jo, Traditioun ass, fir dat virun ze ginn, dat gefält mer. Tenue, ech hu mech nach ëmmer gär verkleet. Also an der, an der Tenue optrieden ass och u sech eng flott Saach. An déi, déi, déi ganz Trompe-Geschicht ass, et, et begéint een immens vill geselleg Leit. Et gëtt zesumme gesongen. Et gëtt vill zesummen diskutéiert an, ech zitéieren et elo vläicht falsch, mee Wo man singt, da lass dich nieder, iergendwéi esou eppes gëtt et, oder Böse Menschen kennen keine Lieder, iergendwéi. A fir déi hei stëmmt dat. Museksschoul hu mer, déi hu mer zweemol de Mount. An deem Sënn, well et einfach en Instrument ass, wat net esou ganz einfach ze spillen ass a well een och e puer Jore brauch. Mee mir sinn dofir, dass mer einfach eng Schoul hunn an déi Schoul fleege mer, déi soll weidergoen, dass, dass mer och dee Patrimoine, dee mer hei hunn, dass deen och weidergeféiert gëtt.